Zan leng dung puan a mi zata sak lua na zem lawm hi. Zan leng dung puan lia ban zal ne a eng no luan a bat zem lo. Siam siam zo zum a kai bang e, et lawm pian dang a zem kilo. Khuavang nuai a lei mi zata zep lawm lo nei lo. Paite puan dum aw et lawm sa, na sak minthang pak bang kitawi. Zan leng dung puan a mi zata sak lua na zem lawm hi. A zia zem no phelek dung su dum puan in tuan sim thu a le. Hing lo itna a eng khanna sang puan hangsan a ngo dikna. Maimun pupa sulnung zuina kaihla dong ta hiangna. Paite puan dum aw et lawm sa, na sak minthang pak bang kitawi. Zan leng dung puan a mi zata sak lua na zem lawm hi. Et zim lou puan ni bang lu ne, hui hi na sem a leng dia e. Zep nou kai puan a et lawm bang, zetuam tui bang gawm et lawm e. Nun khat ta luai phei phung suan khaw dum puan bang lawm leng e. Paite puan dum aw et lawm sa, na sak minthang pak bang kitawi. Zan leng dung puan a mi zata sak lua na zem lawm hi. Paite puan dum aw et lawm sa, na sak minthang pak bang kitawi. Zan leng dung puan a mi zata sak lua na zem lawm hi. Tua hi. Pa, hun tawp tan a, hun nuam tak zang thei dingin, na Kha Siangthou thilhihtheihna, na kipawlpihna ngenin ka Toupa Jesu min in. Gen zek dia, gen uh ka neih zual a mipite theih dingin a. Tuni a, mi zang dingin nong kiging chiat nau maw, na man nau maw? Tak he, YPN ma ton hen la. Tuni a, hih thei om sun mipite, kiphal tak leh thanuam tak a, hichibang a, i kitutuahnate uh, i et chiangin, thupi a kisa a, headquarter a, heutute'n, bangmah hih theih dang, kinei lou in, mipite adingin a, i hih theih om sun chu, chi'n a, name plate a hong kibawl a, huai name plate hong kihawmte kha, mipite'n kipak tak a, YPA member ka hi, chiang a kong biang ua, na kak chiat di un a, hong kihawm ahi a, tuni a hong kila thei leh, lam thei a te bula kikoih dia. Banah, ka gen nop nawn mipite kiang a, hiai Guwahati a om, i kingaihtuah chiangin a, saupi kikupna kineih nungin a, nopni dahni a mun leh mual zat di neilou a lampi kiang khong, damdawi inn khong a kizang zel chih chiang lungsim ana mahmah mai a. Huaiziakin mun leh mual khat bek ngaihtuah sawm ni chi'n a Paite in chidan deuh in a kikup a. Kum lui apan in a kigen a, January, December kha tawp in a lai a kipia headquarter a. Amau leng ngaihtuah lel ua. Tun a, PTC headquarter toh, Siamsin Pawlpi toh, YPA toh, huaite hon gen di uh ahi a, Lamka lam a buai ding tung ziakin a, a sam man, meeting a sam khawm man zok kei ua. Hileh huai zoh chiangin a, Aizawl lam bang tarik 25 March, 2023, YPA Guwahati Joint Headquarter Meet, Kuanlam ka kai pak ahi. Zingpha! Zingpha! YPA Meet 2023 Meeting Subcommittee sung leh tang in a, tu, Zahtakhuai President pu, huai banah Saptuam lam a Pastor te leh Advisor te banah member hong paikhawm, YPA member tengteng Subcommittee min in a, a masapen in a, zahna salam kon na bawk ahi. Tuni a paikhawmna pen uh, kou a subcommittee lel ka hi ua, executive in a, i mi sate toh kipelhimna poimoh ahi, a nuam leh haksa i panna te ah, taksa lam bang leh kipelhimna bang poimoh ahi chih ziak un a, kou executive committee mi nga hon se ua, ka team te ahihleh, kei coordinator ka hi a, Thangzamang Hanlam ka hi a. A banah, Rosiamlian, amah hong pai thei chenchen a. Amah kha, a sum a zang chiam lou, kou a ding a kha, ka hero ahi a. Khut ana beng lian maw. A banah, hotupa Lau, Samtu ahi a. A banah, ka advisor leh ahi, amah ngai mahmah pa Son. Chingthanson, a om a leh lam ah. A ni a nang mak ding ka ngen hi, kon na beng hi. Huai banah, hotupa Biakman Ngaihte, amah kha, ka technician ahi a. A pu leh poimoh bangbang a, thil bang kihon i sak ahi chih kha. Huaite nang hi dia nga, kon team lak ah. Huai banah na tuni a, na hun manpha tak uh, YPA na ngaihna uh. Nang sunglam chiat un a, nu leh pate, u leh naute, nungak tangvalte leh naupangte, na vek uah tua kipahthu kon gen ahi. Huai banah a, a Zahtakhuai President pu'n a den a hon gen, YPA name plate pen kha, heutute'n a hon ngaihtuah un a, mipite'n, i phal bangbang, mi phatuam ngai in a ka tampi om a, YPA na in a na suklatna uh sum leh pai hi in a, a thazung, ahihkeileh a vante, bangkim nang piaknate tungah, hiai mite, pawlpi cheng khat a neilou a ki om ahi lai a, tasam het lou a sum bang, i kilam leh phal lou, vualzawl a Pathian in hon pia, loute tungtawn a, huaite ziakin leng, mipi tengteng leh, hon thoh tengteng banah, hon thoh khalou keng leng, subcommittee in a na kiang ah kipahthu kon gen ahi a, huai kipah etsakna kawmkawm in a den a, President pu'n a gen, name plate pen kha, a thum a, zero price, na, free. Huai dan hi a, kuamah, amah la kiniam leh, poilou, amah la nai leh, poilou na, mahni a chiat kilak di. Huai member Zahtakhuai, a min om khalou zenzen om leh, executive committee te hiam, ahihkeileh subcommittee te, hon hilhsak a, hon theisak ding in a, ka theihsakna uh kon gen ahi. Tuni a, kimawlna ding uh, inpi ding hong kikhen a, Thanghou leh Liandou ahi a. Ei mite a ding in a Thanghou leh Liandou kha story ngaih pipi om ahihman in a, amau itna i theih tam pen kha itna ahi a. Huaiziakin a, group min bang leng, eite Guwahati a omte kikhen theilou hi in a, thalaite nuamloute bang a, ningtang kihon pua, i dialdial ding in a, YPA, Zodiac member tengteng kipia thei chiat ding in a, ka tunna uhi. Gen val, gen khel om leh, non theisiam ding a, a poimoh bangbang kithuah zel ding, tuni a kimawlna ding pen, kidal lou lou a, a neu pen pan a, a lian pen, kum 70 a bate bang leh, hing kibawl a hihna kha, hong nuam mahmah ding hihna, i theih tawp suah a, i pang chiat ding in a, kong ngen ahi. YPA Zone Headquarter, Namsot hi, ka kipak. Upa Thangkamang, Arlam Coordinator, YPA 2023, tunga kipahthu gen a. Tuna i mi thonna i nei nuam a. Ki it tuah dialdial a, kinek ngai a, kihehpih tuah chiat a i om theihna ding in, tuin, Guwahati, YPA Joint Headquarters Sports Meet 2023 honna in ball ka pek ta hi. Mi chibai, lai ka na. Group leader teng, hong pai kia la. Pasal lam hi, numei te leh, hong kigawm la. Na group chiu a slogan, na group te na hilh diu. Huai kha nong sam diu na. Upa ka deuh chi ding a lian deuh te pansak dia maw. Leh group leader in kha slogan kha mi vei thum vei hon zil sak di, huai zoh chiang a final samna pak dia. Liandou Inpi te na man ta maw. Kichi di dan ni leh, Liandou Inpi kon chi chiang in a, hi deuh zaizai, ana chi lai. Na man ta, na phei na maw. Hi deuh zaizai maw, hi deuh zaizai. Liandou Inpi te, hi deuh zaizai. Liandou Inpi te, hi deuh zaizai. I thalai group te, i slogan ding leh, thalai group te, kan ti chiang a. Lak lak ya hin mo chin. Ding a. Thalai group te! Thalai group te! Thalai group te! Hello, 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 hello. Mi tuan mi wa hong pai. Siam na mahmah chiau. Lianboi, Thanghoi Group first. Lalpu, Thanghoi Group second leh Khamngaite, Khiate Group third ahi. A pi mahmah e. Hong etsak a, nitak in zong hong etsak ka nu in. Van nuam a om in, Pathian in hong etsak lai a ka tung. Pasalte, football khel ding, Thanghoi versus Lianboi. 30 minutes, 30 minutes, 30, 10, 30 ahi. Ala kisa ding, ini kitheisak ahi. Pathian ta ding, mansa dia di ram ne. Program bang a bang 45, 40 himahleh, a tuailai lamte leh kihong thei ahi. A tuailai lamte leh kisa a kihong di hi nai, kihong nai. Numei volleyball kimawl ding pen, pin lam nai ding kingen ahi. Huai zoh pasal football kimawl ding pen leh, ground lam nai siamsiam ding kingen ahi. Lawmte, min pek ente, nu leh pate na hiai lam ah, announcing booth lam ah nai phei di ding in kingen ahi. Naupang, naupang, department naupang, tuaitam kipan ut ta hi manin a. HI department te a, assistant secretary te, a kua kua hong pai dia, naupang neite khawngpeuh min pe dia, khawngpeuh hiai lam ah nai ding in kisak ahi. chibai bang ding a, kan ngen ahi. Lead committee, YPA lead committee, finance, Lalropui. Lalropui Guite. Joshua Sang. Joshua Sang. Hello, no. Judith. Judith Lianmai. Andrew Khamuan Sang. Andrew Khamuan Sang. Rinaldo Paula. Jeremy Pangte. Jeremy. Bungtiang Hoi. Niangwal Pin Hansing. Bungtiang Hoi. Sarah. Sarah. Sarah Manukin. Sarah Manukin. Lian Sang Tumlut. David Langwande. Manila. Raquel, Raquel. Raquel Lianmuan Ching. Dingsian Muan Ngaihte. Thangding Muan Ngaihte. Ringkung Manggolian. Manggolian. Thangding Muan Ngaihte. Local. Joey. Local. Bel Bel. Liang Suan Kim. Liang Suan Kim. Grace Dingmun Hoi. Angel Lian Ching. Zan Ngai Khum. Thang Lian Khual. Thang Lian Khual. Thang Lian Khual. Bang Gin Lian. Bang Gin Lian. Thang Gin Khual, Mang Gin Lian, Thang Gam Siam, Bun Tian Nei. Suan Lun Ngaihte. Mang Suan Lun Ngaihte, Elina. Ang Manso. Huaite tungah thak tak in a kipahthu. Committee leh organizing SSG leh. Body language tak tu. La khat i sak pen lai dia, ni lim lam, yang lam ya tu la, kita khat dia. Kata itu, kita nak lai, Islam na. Jadi, ni pun kai tu, la khat i sak lai dia, ni tu na lim na pan di. Dan lam ni tu na ya. Nada, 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 kata ni, ya, saya nanti itu, itu ya. Ko hi a teu ko ngam voi. Ka ki selfie ve. Selfie mo. Ka ti ba mai. Kuya ki selfie hon nai lak da mai. GoPro te.